Dulu teman-teman perguruan gua. Balik, Bawi, Waraju. Lu abang-abang seperguruan gue dulu yang gue hormatin. Gue belajar main pukul sama lu. Tapi sekarang lu udah nyakitin Bang Haji. Apa boleh buat? Nah, lawan lu. Lawan lu. Eh Umar, dulu boleh kita seperjuangan, tapi ini buat perut apa boleh buat? Pengkhianat. Pengkhianat, pengkhianat, ya. Pengkhianat. Ternyata abang selama ini jalan kagak ada kabarnya. Adit, lu jangan ajarin gua gimana cara nyari duit. Jadi abang udah keluar dari ini, Bang Haji di injek-injek di depan saya, Bang. Bukan kan gue injek, gua perlu makan, gua perlu duit. Jadi abang udah jadi orang pengkhianat di sini ya. Bang, istighfar, Bang. Ayo, abang sebagai abang seperguruan. Ya, kalau begini caranya, Bang, apa yang boleh buat, Bang? Kita pada takut sama abang. Ali Raju nyebut. Itu saudara lu semua. Lu nyebut istighfar. Ada. Eh, lu lawan gua. Bang, istighfar, Bang. Istighfar, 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 istighfar. Kasih bolu. Ah, lama. Ya Allah, bangun, bangun Mas, bangun Mas, bangun Mas. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, itu saudara lu. Itu, ya Allah. Ingat nih, ingat itu saudara lu, Wi. Aduh. Ya Allah, ya Allah. Aduh, ingat Rayu, itu saudara lu, Rayu. Tangan, Bang. Tarik nafas, tarik nafas, tarik nafas.